Este vacuum yo lo compré por $99 nada más, pero ahora hay un cupón de descuento que lo puede coger más barato. Esto, si tú tienes una casa donde tienes animales, perro, gato, algo así, sería esencial, porque esto te va a cubrir y te va a limpiar todo el pelo. Pero si no tienes perro, puedes también comprarlo porque esto te sirve para alfombra, te sirve para limpiar la casa. Tú sabes, va a pasar toda la casa y te va a quitar toda la suciedad. Nada, familia, te voy a dejar el enlace por aquí, pues si te hace falta un vacuum, aquí lo tienes. Este cuesta $99, en Walmart vale como $100. Caballero, si tú sabes que te da por arriba el mundo, sigue aprovecháis.